Eestis pandita pakendite kogumist ja taaskasutusse suunamist korraldavad organisatsioonid kutsuvad inimesi pakendeid teadlikumalt liigiti koguma ja pakendikonteinereid eesmärgipäraselt kasutama , sest Eesti on teistest Euroopa riikidest selles osas oluliselt maha jäänud . kui nüüd Eestis vaadata , siis sisu on ikkagi noh , tihti , väga tihti ära lagastatud kahjuks . aga mis sinna konteineritesse siis satub , et oskate tuua markantsemaid näiteid ? no markantsem näide , mis pähe tuleb , on üks see lambatall oli kunagi , et topitud sinna sisse , et aga kõike jagub sinna , et ehituse jäätmed , ma ei tea , lähed vaatad seal mingi vetsupott kõrval pandud ja , ja , ja noh , kõik kõike suratakse sinna , et pimedus , pimedus viiakse ja ja noh , nii üritatakse nagu lihtsa vaevaga lahti saada sellest , aga , aga see rikub selle pakendi konteineri sisu täiesti ära , et , et mingit taaskasutust sealt võtta ei ole . lisaks sellele , et valesti sorteeritud pakendid või pakendikonteinerisse sokutatud muud jäätmed põhjustavad pakendite kogu ja eile peavalu , on ka probleem pakenditega , mis visatakse segaolmejäätmete konteineritesse . hinnanguliselt poole vähemalt mahust kindlasti moodustavad pakendid veel täna . aga miks me peame üldse pakendeid sorteerima , et mis kasu näiteks inimene sellest saab ? no miks me pakendeid sorteerima peame , on see , et tegemist on materjaliga , materjaliga , mida saaks kasutada uute toodete uute pakendite tootmiseks ja kui me viskame need olmejäätmetesse , need lõpetavad kas põletusahjus või prügimäel , siis läheb see ressurss raisku . no tegelikult vist on pakendite ja nende kogumise puhul ka oluline see , et mis kvaliteet on siis peale selle pakendi kasutamist , on see nii ? absoluutselt , selleks , et midagi saaks taskustada , peab ta olema väga kvaliteetselt kogutud . pidevalt muudetakse sortimise juhiseid lihtsamaks , paigutatakse konteinereid inimestele mugavamatesse kohtadesse , kuid mured jätkuvad . noh , ma arvan , et inimeste niisugune teadmatus , laiskus ja, ja, ja , ja noh , sihuke pahatahtlikkus võib-olla on see , mis mis täna on pinnuks silmas , et jäätmejaam võtab ju enamus , enamus sellised asjad isegi tasuta vastu , mida meile sinna siis noh , vaevaks võetakse tuua , eks ole . Alder Harkmani sõnul peame silmas pidama Euroopa Liidu liikmesriigina võetud kohustust võtta kahe tuhande kahekümne viiendaks aastaks ringlusse vähemalt kuuskümmend viis protsenti pakenditest ja kahe tuhande kolmekümnendaks aastaks vähemalt seitsekümmend protsenti .